當我哋學完成個 mechanism of signal transmission across a neuron 嘅時候咧，咁我哋就留意到幾個重點啦。咁第一係需要咧喺 axon 嗰度會有好多嘅 synaptic vesicles 入邊去釋放啲 neurotransmitter 出嚟，亦都需要咧喺個 effector， 譬如 muscle fibre 啦，又或者係 next neuron 表面上高要有 receptor site， 咁先至可以做到呢個 transmission。所以咧，我哋之前有提過啦，點解佢係一個 in one direction 呢？最主要嘅原因就係話只有 axon 先至會有 neurotransmitter， 亦都只有呢一個嘅 postsynaptic membrane 先至會有 receptor， 所以就可以 make sure 一個 one direction 嘅 signal transmission 啦。咁另外啦，其實我哋之前都有提到一樣嘢㗎 ，nature of transmission。我哋喺個 nervous system 入邊去傳送信息嘅時候咧，係 electrochemical in nature。electro 大家知啦，其實就 nerve impulse 好多時候都係好多電流去傳送嘅，而 chemicals 而家大家都知啦，就係指啲 neurotransmitter 啦。咁所以呢段片有兩個重點，第一點解佢係一個 unidirectional flow， 第二點解咧佢係一個 electrochemical in nature 啦。